Bienvenidos otra vez. Yo, yo soy Prim, yo soy H2O y aquí estamos otra vez. Bueno, otra vez no, porque ya he jugado este juego. Estamos en Minecraft, yupi. Sí, Minecraft, como escuchan. Tengo muchos mundos, pero casi todos son de creativo. Hoy vamos a hacer una serie de matando al dragón de Lint. Pero no en hardcore. Bueno, voy a hacer otra serie en hardcore. Si apoyan mucho este video, le doy muchos likes y se suscriben muchos, aquí pondremos intentando derrotar al dragón. Perfecto. Ahora sí, a darle. A darle. Mientras está cargando le voy a dar. Perdónenme, si me ven, si me escuchan así. Estoy un poco enfermo de la nariz, pero bueno. Dicen que el cobre casi no se utiliza, pero es para los que apenas inician Minecraft. Es más, odio a las personas que odian al aldeano verde. Inclusive más a Lightqueen. Así, el youtuber Lightqueen lo odio. Todos los animales tienen una función, menos uno. ¿Qué tiene contra el aldeano verde Lightqueen? Nada. Y además, Lightqueen no tiene novia, pero el aldeano verde sí. Ja. Y aún así no maltrato mucho al aldeano verde. O sea, no me hace justicia que muchos dicen que el aldeano verde en realidad es una aldeana. Y como Minecraft está inspirado en la época medieval, pues en la época medieval las mujeres no trabajaban. Bueno, trabajaban algunas, pero no todas. Algunas de vendedoras y así. Entonces, en realidad, Lightqueen está maltratando mujeres. Entonces, Lightqueen en realidad es machista. Aunque en la película de Minecraft eso se cambió porque dijeron que el aldeano verde en realidad sí es hombre. Y Minecraft aún no nos da una explicación de por qué no trabaja. De seguro es un trauma o algo así. Pero no hay que juzgar por no hacer algo, por hacer algo. Hay que juzgar. Y Lightqueen juzga. Los maltrata a los aldeanos verdes. Por favor, si ven esto, no apoyen a Lightqueen. Por favor. Él es un maltratador de personas. Él mata a solo aldeanos verdes. Solo mata a aldeanos verdes. No le importa a los aldeanos. Al menos el aldeano verde sí tiene familia. Tiene una esposa. Tiene... En la película de Minecraft ya se... En la escena media post créditos ya se dio cuenta. Ya nos dimos cuenta que pues el aldeano verde ya iba a tener un hijo con la directora. Iba a tener un hijo con la directora. Entonces ya tiene familia. Pero Lightqueen no tiene esposa ni hijos. Y el aldeano verde sí. Ajá, en tu cara, Lightqueen. Bueno, ya dejemos de hablar de ese tipo. Ya estamos aquí y sí, ya he recolectado mucha madera mientras hablaba, pero bueno, a nadie le interesa que hable, jejeje. Adiós. Bueno, ya estamos crafteando las cositas.
un pal. Y 1, 2, 3. Perfecto. Ahora ponemos esto aquí y nos hacemos un pico de madera. Muchos para estas aventuras solo hacen un pico de madera o algo así. No en mi caso. Bueno, como ya verán en el título del video, intento derrotar al dragón de Lent. No importa cuántos episodios va a haber, yo lo voy a derrotar. No importa qué. Acá hay piedra, perfecto. Luego también vamos a conseguir cobre para una armadura de cobre. Bueno, no, también vamos a conseguir hierro. Bueno, me voy a hacer un kit de piedra primero. Cuesta... También me voy a hacer un horno que cuesta... Ay, ¿cuánto era? 8 más 8. Bueno, ya estamos recolectando piedra, creo que era 14, ¿no? Vamos a ver si era 14 porque soy malo con las matemáticas. Déjeme arrastrar todo mi inventario aquí. Igual aún no se funciona. Bueno, espada, hacha y pico. Perfecto. Perfecto. Y también uno. Eran dos. Ay, Orlayos. Orlayos sí eran dos más. 1, 2. Perfecto. Ok, ya tenemos un horno. Eso nos va a ayudar a cocinar nuestra carne, o sea, los animalitos que matemos. De hecho, acá hay unos animalitos y los voy a matar. Perfecto. De hecho, no voy a utilizar el hacha. Ya sé, estoy en Minecraft, pero muchos saben que el hacha hace más daño que la espada. Aquí tenemos un pollito. Ven, pollito, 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 pollito bonito. Layos. Ay, no, se me metió el pollo. No, Lalo. Bueno. Ovejita, necesito también tu lana. Perfecto. Otro celdito. Vamos. De dos golpecitos se muere. Así es cierto, han metido una actualización de animales y no han visto en el principio. Ay, qué lindas tortugas. Bueno, las tortuguitas bebés antiguas y más, pero que muy chiquititas. Son el doble de chiquititas y el doble de hermosas. Aquí también tenemos un caballo. Ay, otro cerdo. Me encantaría montar el caballo, pero no tengo montura. No empezamos la serie antes. A encontrar una aldea será muy, pero que muy difícil. ¿Por qué? Porque, de hecho sí va a ser fácil. ¿Por qué? Porque en terreno plano como este siempre aparecen aldeas. Siempre. De hecho, no. Pensé ver una aldea, pero no. No era una aldea. Bueno, voy a nadar. Ni un.
La calamar. No importa cuántos capítulos tenga que hacer. Yo voy a intentar derrotar al dragón de Lent. Sin corte, todos lo verán. Sin corte van a ver. No van a ver cortes en mis videos. Ok, no va a haber cortes, no va a haber pum, pam. No. Como, hola, hola. Así no. Ah, acá hay un bebé de la nueva actualización. Un cerito bebé. Ay, qué bueno. Oh, no diga nada. Por favor, no diga nada. Pero ese cerito lo dejé sin mamá. Y yo lo maté. Yo maté a su mamá. Aquí mata a los padres de... Aquí estoy. Ahí empezaron a aparecer maps. Pero bueno. Y un creeper. Si necesito encontrar una aldea. Me urge encontrar una aldea. Uy. Si no son de Minecraft, Pedro, sabrán que los esqueletos tienen... Los esqueletos de aquí tienen una puntería fan. Atinan aunque estén hacia 4 metros de... ¿Esas son las Farlands? Ahora te van a decir, no, eso no son las Farlands. Ay, oh mío. Oh no. Oh no. Zombie. No, zombie. Zombie no. Zombie no. Zombie. Ay no, ahí hay un creeper. No pues. El modo. Correle por tu vida. Activado. Corre por tu vida. Que no, zombies te comerán. No los pienso enfrentar. Los creepers tampoco porque no estoy bien equipado. Ay no, un esqueleto. ¡Córrele! ¡Ay, casi me da! ¡Ah! ¡Córrele! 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 ¡Hay uno que tenía armadura de cobre completa! ¿Se vieron? ¿Se vieron ese que tenía armadura de cobre completa? No. Ahorita le pregunto a ChatGPT qué raro es eso de que te aparezca pues un esqueleto entero de armadura de cobre. O sea, es muy raro, yo creo. O sea, si ustedes saben la probabilidad, déjenla en los comentarios, ¿ok? Ay, Diosito, escapé de todos esos esqueletos. Se preguntan por qué no los enfrenté. Solo miren mi espadita de piedra. ¿Creen que con esto yo gano un 4 versus 1? No. ¡Ay! ¡Ah! ¡Sí me dio! ¡Sí me dio! ¡Sí me dio! ¡Sí me dio! ¡Ay, no importa que esté cruda! ¡No! ¿Por qué? ¡Ay! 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 Bueno, voy a comer un ratito en paz. Acá mis chulititas. Ya sé, no las cociné. Porque estoy aquí en mucha presión. Ay, Diosito. Ay, Dios santo. Ay, Diosito. Ay, Dios santo. Diosito, Dios santo. Ay. Preguntan por qué no me defendí. Ya expliqué, ¿no? Sí, yo expliqué por qué no me defendí. O sea, solo mira mi espadita de madera ahí.
Y además no tengo buena puntería para pegar a los mobs. Siempre tengo que pegar derecho. Ahora todavía van a ver eso. Bueno. Yo creo que llegamos al Nether en la parte 15, yo creo. Porque cada video de este supervivencia va a ser de media hora. Hay un zombie. Hay ahí un zombie con ese. ¡Córrele! ¡Córrele! Como les dije, los esqueletos de acá de Minecraft Bedrock tienen una puntería de fuá. De fuá. De fuá. De fuá. No lo mires. No lo mires. No lo mires. Ay, casi miré un Enderman. Ay, los Enderman también me dan miedito. Que Diosito. Uf. Diosito, por favor, no me recojas. Si hubiera hecho hardcore, ¿no? Ay, no. No, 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 no. Y perden el primer día. Nunca. Veo un zombie, veo un zombie. No soy miedoso ni nada, pero... O sea, sí me da miedo una hora entera de zombies, pero de modo normal no se olvide. Los esqueletos aún apuntan de perfectura. Perfectura extremos. Ay, me caí. Ay, me caí otra vez. Ay, tengo poca vida. Ok. No hay ningún map cerca. Yo sé que no la cociné. ¿Por qué no? ¿Por qué no esos monstruos? Ahorita me subieron un video de Clash Royale. Fue más a rato, pero bueno. Llega, por favor, llega. Aparte, no, este no es el lugar del inicio. Si ustedes se acuerdan del lugar del inicio, por favor dejen en los comentarios. ¿Por qué? Porque no sé si este es el inicio o el final. Bueno. Hay que ver si... Ay, me jaló las patas. Es que ahí hay burbujas. Perdónenme, que no las vi. Hay nadie. No hay nadie. ¿Qué vieron? ¡Ay! ¡Ay, Diosito! Que por favor no me cojas, uy. Me coge mi mañana si quiere, pero bueno. Que parece un mini zombie bebé con un pollo encima y vale. A ver, lleva el chicharrón ahí. Mi plan es correrle todo para allá. Aunque haya 2 creepers. ¡Corre! ¡Corre! ¡Corre, corre, corre! Por eso los zombies no flotan en el agua. Entonces, o sea, no pueden... Uy, perdónenme, es que tengo mucha las... ¿Aldea? ¿Aldea? Vaya lejos, no. Aldeita, ¿dónde estás? Que no te veo. Aldea, ¿dónde estás? ¡Ay! ¡Bruja! ¡Una bruja! No, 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 no. Así no tenía que terminar mi legado.
chicos. No. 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 He muerto. He muerto. He perdido todas mis cosas valiosas. Nah. Ahora tengo 5 minutos para intentar recuperarlas. Intentar no ser un inútil. No, eso ya soy. Pero ¿qué? No. Voy a recordar cada centímetro de esta. Espera. Ahí fue, ¿no? Sí, aquí fue. Lo sabía. Aquí era cerca del spawn. Lo sabía. Si ve las cosas allá al fondo, ¿no? We are the champions, my friend. Tan, tan, tan. Recuperé todas mis cosas, chicos. Ah, gracias a Dios que era cerca del spawn, ¿no? Sí, era cerca del spawn, donde explotó el creeper. Gracias a Diosito que era cerca del spawn. Bueno, muchos dicen, ay no, se ve feo cuando tapas un hoyo. Así, no entiendan, chicos, que dicen, es feo que tapen un hoyo así. Ahorran material, ahorramos material. Ustedes se gastan un montón de material para rellenar. Ya sé que dejo unos huecos de aire, pero aún así. Sí, yo sé. Muchos me van a matar en los comentarios. Pero por suerte hemos recuperado mis cosas. ¡Yupi! Vamos a acomodarlas en su lugar. Donde corresponden. Si uno cocina la carne, perdón. O sea, ese creeper que me mató. Me quitó casi toda mi experiencia, pues bueno. Aquí hay cerdos para comer. No, esos cerdos no lo voy a matar. O sea, tienen un hijito. Y voy a dejar a sus padres así, muertos. Y su hijo también muerto. No, me pienso matar. Necesito comida y los cerdos. Estos. No sé si era su madre o su padre. Pero bueno, ahí está. Hola, ¿dónde está su esposo, señora o señor? Ah, sí, los cerditos pequeños que siguen a su mamá es su mamá. Como aquí, la siguen a todos lados a su papá. Sí, ya sé, soy un monstruo. No me
me maten en los comentarios. Perdóneme. O sea, necesito chuleta de cerdo para sobrevivir y ya, qué enorme cueva. ¡Ay, hay hielo! Ahora la duda es de cómo bajo. No, pues es cierto, ¿cómo bajo? No tengo cubeta de agua para hacer water drop. Ah, por ahí. Ay, pero sería muy arriesgado. No, es como una piscina. Bueno. Según yo es aquí. Yupi. No, Eneo. Uy, casi me jalan las patas. Bueno, no está esa corriente de agua. Acá está. Bueno, me cayó. Por ahí hay un... Ah, no, pensé que era un esqueleto. Casi me muero de caída. Ay, hay un Enderman. Ay, hay un Enderman, chicos. Den like si tienen miedo. Nah, uno. Ah, por eso quiero que me mate el Enderman. No lo mires. Ay, ¿a dónde te fue? Ay, bueno, creo que buscaré una manera de salir. Porque si no, pues me quedaré aquí para siempre. Ya me cayó. Sí, necesitaré una manera de salir. Me voy a hacer un túnel para arriba, pero bueno. Y oscuro. Escucho borroso. Bueno, ya saldremos en la mina en el otro video, ¿ok? Bueno, mientras, yo soy H2O. Y no se les olvide suscribirse. ¿Ok? No se les olvide suscribirse, dar like y compartir. Y tocar esa campanita. Así me ayudan a mí y a mis amigas a conseguir más suscriptores. Bueno, ya sé que tenía que ser media hora, pero ya sé, la despedida fue bien cortita. Voy a seguir mirando, ¿ok? Que si no veo ustedes, así no veía una antorcha, ¿no? De seguro ya me quiere matar. Así es cierto que tengo acá el inventario mini. Contra antorchas. Es lo que hay. Bueno, una antorchita. Bueno, faltan unos segunditos. Así no se les olvide suscribirse, darle like, compartir y tocar esa campanita para nuevos videos. Y adiós.